Añára community ókkole nozaní de paracetamol hoóde íba uggúa ki ocúd de yían, ar kiyólla bóli, ki ki rukolla bóliyeré, ki ki disease lla bóliyeré bebohár goré yíanoré nozaní. Hospitalottú dhaktor ókkole zodi paracetamoloré zodi deddo dekíle añára honíkkiye dase ei paracetamol ibár dase añára guruttofúnno nodi, ocúd ibár dase dam nodi. Aziya saiyum paracetamol ibáye ki ki ham goré, ki ki important añáráttu zoruri lla lage. Yíanoré dase onoráre buzáiyum, onorá bídiyoré dase thaniyó nosaibá, cúruttu lóti céc foijjonto sai zaibá bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. This is Muhibbullah. Welcome to Self Care Health Tip. So viewers, aziya uggúa onorálla video loiyóre házir óiye de, video óilde onorálla bana giyé de paracetamolor babot. Aziyar video óilde onorálla bana zadde paracetamol hoóde ibá ki jinis, ar paracetamol ibáre kiyólla bóliyeré bebohár goré, ar paracetamol ibár side effect ki, ar paracetamol ibár dase ibár dose ki, ar hone hái faribó nofaribó, yíanoré dase onoráre ei video mazé buzá zaibó. Onorá videoré dase bála goríyeré saibá bóli acá gorí. Añára ehón aiyí óntoile paracetamol hoóde ibá uggúa ki, yíanoré zaní. Paracetamol hoóde ibá uggúa generic name ocúd. E ocúd ibár dase oinno brand product nam ókkol hísafe beca beci lot fada asé. Nafa, ar dase Ace Plus, aró Tramadol, índila bibinno aró bout beca beci product nam ókkol asé de asé, zibá niki paracetamol hoó, ibá uggúa generic nam hísafe lot fa za. Ar ocúd paracetamol ibár dase 500 MG, 250 MG, 100 MG hísafe dase paracetamol ibár tablet hísafe fa de asé. Aró 60 ML, 100 ML dase syrup ó asé, 60 ML dase suspension syrup ó asé de yían asé. Paracetamol ibáre bebohár gorá za de gaa zorolla bóliyeré bebohár goríbou, fever olla, ar dase matá betalla bóliyeré bebohár goríbou, dator betalla bebohár goríbou, hanor betalla yó bebohár goríbou, añárar gar jisimor mazé zodi beta óddo dekíle, bic óddo dekíle yíanolla yó bebohár goríbou de asé. Ar maiyafuaindór zodi índila fere út zodi óddo dekíle, ibár betalla yó, feçor beta, ibálla yó dase bebohár goríbou de yían asé. Ar cancer óiyeré zodi feçor mazé índila beta ó, yíanolla yó dase bebohár goríbou. Aró maincór dase gaa zura zura, gar dase agagura, gar muscular zibá asé, ibáye zodi beta óddo dekíle paracetamol ibáre dase bebohár goré de yían asé. Aró añçu ar dase théngor fata, kinkini, gaa agagurar, jisimor agagura zodi beta óddo dekíle, back pain óddo dekíle, keñlor beta óddo dekíle, yíanoré yó dase paracetamol ibáre bebohár goré de yían asé. Añára ehón aiyí paracetamol ibár dase dose ore zate keéngorí háibou, ho thaim háibou, hon thaimot háibou, onoráre yíanoré buzáiyum. Paracetamol zetará niki 500 MG tablet asé, ibár dase 18 bosóror uore zetará asé, itará dase eggúattu lóti duwá foijjonto tablet ore dine tin thaimottú sair thaim foijjonto 6 gonthá for for háibou. Ar zetará niki 12 bosóror nise asé, 6 bosórottú lóti 12 bosór foijjonto, itará dase eggúa tablet ore dase 500 MG ttú dó 250 MG, ibáre dase dine sair thaimot dóre háibou. Ar zetará 6 bosóror nise asé, itará dase syrup ore yó bebohár gorí faribóu. Ar itará 100 MG tablet asé, 250 MG tablet asé, iínoré yó dase tin thaimottú sair thaim foijjonto bebohár gorí faribóu. Ar 3 mácottún lóti 1 bosór foijjonto zetará asé bacca ókkol, itará dase tin thaimottú lóti sair thaim foijjonto, ek samisottú dui samis foijjonto ocúd ore dase dinor mazé bebohár gorí faribóu. Ar zetará yar uore 1 bosórottú lóti 5 bosór, 6 bosór asé, itará yó syrup ore bebohár gorí faribóu, dine sair thaimot dóre dui samisottú sair samis foijjonto daily bebohár gorí faribóu. Ehón aiyí añára paracetamol hoóde ibár side effect ki asé, yíanoré dase onoráre zanai dim. Paracetamol hoóde ibár mazé dase bumi bumi báf aibóu, óicca aibóu, ar mukór dase búk zaibóu goi, índila túra dase side effect ókkol dahá zaibóu. Iín dase bec maincóttu dahá no za, túra maincóttu dahá za de yían asé. Paracetamol hoóde íbaré de asé hámil maiyafuainne bebár goitté de asé dhaktoror foramorco sára bebár gorí nofaribóu. Ar paracetamol hoóde íbaré hon maincé bebár gorí nofaribóu eén hoilé zetaráttu néki livaror ar kidneyr problem asé, endilla biyarammattú de asé paracetamoloré háite de asé dhaktoror loiyóre foramorco gorá foribóu. Ar endilla zodi livaror oddó kidneyr problem zodi táke de óile onottú paracetamol loibar agottú, háibar agottú dhaktororé buzá foribóu. Ar paracetamol hoóde íbaré bebár goitté de asé, paracetamol hoóde íbaré zodi one zodi gat zorolla zodi fivarolla bebár goró de óile ek dinottú tin din foijjonto, yar ufore de asé bebár nogorón sá. Zodi betálla zodi bebár goró de óile ek cóptattú otóba becor mazé 10 din foijjonto bebár gorón, yar ufore de asé bebár nogorón sá. Acá gorómor onorá bála goríyoré buzí faijjó. Onoráttu zodi Self Care Health Tip channelor videoré faito mone hoó de óile onorá Self Care Health Tip channeloré Facebookottú óile follow goríban, ar YouTubeottú óile subscribe goríban, ar like goríban, share goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.